forward. Move forward. Backward never. Yo, yo, yo. Yari Mbaki Yola. Ọ̀rẹ́ o, ọ̀rẹ́ o, wà á gẹ̀ social media page dẹ̀ gẹ̀ ẹ̀ rule wọ̀. 4 plus 4. Ọgbọ́n. 4 plus 4. Ọgbọ́n. 4 plus 4. Ọgbọ́n. Ọgbọ́n, ọgbà, tọwàgbà, ọwàgbà. Move forward. Backward never. Yo, yo, yo. No comparison. Move forward. Backward never. Yo, yo, yo. Forward never. Backward never. We know. Social media president. Enyuche. Wà á tọ́ pẹ́ sà. Wà á pẹ́ bàbá. Ìdánmọ̀ ẹ̀. Ìdánmọ̀ sọ. Social media president. Enyuche. Obiari, Oboria. Oboria. Double, double. The situation room, ogi ma ya no. Ure ne dere na. Umaro rema. Etu rema. Oh, abi, Abweba Maro. We go carry am. Maro. Well, well, social media president, ko when I tire, e intro le. Unmute yourself. Unmute yourself, Kevin. Epa, Omare mea. Eh? Ẹ wọ́n kò wá. Okay, mema, ye wo kan me gbala dia ni ya. Ẹ o, ẹ ma ya. Gbe mi ẹ, ìlànà mi kò mi ò ka wá dé. Yes, mama mia. Mama mia, Kevin. Mama mia no de wo yo we mo. Ibi, ibi, o boy fresh. Yo sayati. Yo sayati o. Ẹ fi nọmọ o. Oh, yo sayati. Social media president, wa get don move forward. Na ye na lima. Na ye na lima. A green card ya mwere. A green card. A green card. Fiancé ya mwere. Ari a green card no kila ma. Oga. Wey the social media gig wey work, wey no, social media president wey no, wey no, wey no work. Wa ye we luka fiancé ya mwere. Green card me ya mwere. Okay, fiancé. Ame ni no bo ki ale Libya la wa, eni o no social media. Social media, egbe da osa, oga ya wa ki we ma be ne, o te ne kere wi, te ko. Ma be we no tini fa bia. Ye we na so, ye we na se the government. Are o TV e, o ka ve no o TV e, gbe. We ma be o. O na wa te fa yo wo. O ye bosi, bosi. Ye ra me. Wa ke pa intro mi ona. Ma be re la. Wa ke pa intro mi ona. Social media president. Ogwe me, we ni ali. Ebo weri ya. Ebo ni. Ebo pa we pe weri oni. Oro ye bo wo. Ebo ni. Oni obi wo de wari, obi wo de. Unu no, obi ya do. Owo ye na ebo ni. Ya, do meze ne ba. We ma ebo meze. Iwa de ge. Itamu wa, iwe, wa ya fefe ni the social media, o ka Moses ya from A to Z. Itamu. Eru ota. Dado ko tianga o ka o. Eri o ata. Awo ki me ko ko Moses. Oma, na iye na we do social media president. La wa ke ya ku ma imi Obaseki e, ona e na tie bo wa ya imi a e. Me ma do, mama do tie bo ma. A ye imi a. No la o. No ta we 4 years ago, ore APC. No la no we gbe we ta we. No we we PDP we no je na, no la o. Ai ma imi ai. Nda we, ai we kina so ari wa ze talo talo. Egbe no pari ta. Owe we ne we ya we. EndSARS, EndSARS. Owe Buhari, owe kwege television, owe kwege YouTube, owe kwege Facebook. Ehe. Eri ma we tara. Ege ya Obaseki ya mi bo ya ge. Facebook or YouTube. Na la na rinvian. De ono iya mu e oyo ono. Na ta me wa tie ma na yi. Secretary ge na ta ma na rinvian. Na rinvian no la o. They say make you speak broken English, social media president. Okay. Ladies and gentlemen, thank you now. Now say make I speak broken English. But now they hear say this life no be as we talk am, now we dey do am again. Now no. Oh, you don't No be as we talk am, now we dey do am. We fit promise say yes, I go give na rice, I go give na school. But once we don enter, things go change. Now we dey see so. Oh. Eh? Benin Road no good. Benin Road no good at all. Light wey we promise say we go get am when we just dey resume after 100 days of the office, we no still get am. Gele gele wey seaport, everything go dey come, they never start am. So where we dey? Where we dey? And then they hear now say Fulani, they wan give Fulani camp. So if they give that one, that means Edo State don finish. Huh. If they just implement that one, Edo State don finish. Make we beg Governor Enogasaki Obaseki, abeg, Fulani, we no need am. Okay. I dey hear now say they want to give land for this cow. Cow. That means they want bring lot of confusion, problem to Edo State. But in the special grace of God, we the presenters, we will not allow that in Jesus' name. Amen. My comrade, let me. I went to, sorry to the house, my PFF family. Osigba me load the card for network. So, Mr. Baba, thank you so much. Mr. Social Media President. My name is Julius Sotapo. Julius. Follow the APC Publicity Secretary, Ikpoba Local Government. That must All right. What? I was. It's one, but no concern. Nah, broken English. Broken English. Okay, he's having network problem. As you all can know, please, social media president, introduce yourself to the people by yourself. Okay. Na know me now. Let me say I go explain much. Na me be comedian Prince Edwin Idahosa. Then, AKA social media president, human trafficking must stop, Central must stop. Na no. So now we still do talk back for one Mr. Godwin Enogasaki Obaseki. So, Otakpolo, hold on, hold on. Social media president is talking. Hold on, comrade. Comrade Otakpolo. No, he's introducing himself. You say, go ahead, social media president. You finish your introduction. I said we. No, what a best way, no, what a best way. Start all over. Start all over, social media president. NUTA. Wage, what a great time. Start all over. Yeah. Sir, yeah, my brother, what is your name? What is your name? My name, Prince Edwin Idahosa, comedian Prince Edwin Idahosa, AKA social media president. Oga! Now we elect one Mr. Godwin Enogasaki Obaseki for governor. So far. Okay, I want to ask you a question. Have you heard from the governor since the victory of the election? Have the governor called you? Okay, somebody is calling. Hello, comedian Prince, comedian Prince Edwin Hausa. Have you heard from the governor? Since when we voted Mr. Governor into power, so where everybody. Eko Balolo, Eko Balolo, social media president. So, comedian Prince Edwin Dausa, welcome to Situation Room. Can you name five landmark projects starting Governor Obaseki started and finished? Can you name it five projects? Why did he emission or ewu okoto mwe ona finish here? Like the house Ogbemudia rebuilt before. What is not his project? What is not okoto mu? Okoto mu Ogbemudia nya. What is started like Oshomole build specially from the beginning. Lucky Igbinedion, he helped bring Stella Obasanjo hospital. Can you tell us one thing, one landmark project that 4 plus 4 governor have done for 5 years? Yeah, I can't, because I'm not living in Edo State. I cannot say anything because, so, okay. The point is that my Excellency Governor Enoch Obaseki, he always know his stomach, but he don't know other people. That's one thing, first and foremost. Then the second thing, if you go for it, if you go for it, he will neglect you. Then number three. Then number three, he will plan about project and, hello. Yes, sir. Okay. Plan about project, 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 and project will not finish. That's what we are still waiting for. Okay, okay. Honorable, Honorable Edwin Dausa. Number four. Number four. Bush inspector, agriculture, agriculture. Okay, what is the meaning? Who is that bush inspector? Who is the bush inspector? Ah, Our Excellency Governor Enoch Obaseki, agriculture. He always from tomato farm, from tomato farm to llama farm. Okay, number five. The last one, number five. Number five. Number five. The five projects that they complete. Huh? Half done, half done, half done. Half done is the number five. Yeah, half done. Okay, put your hands together for Edwin Dausa. That is the five things Governor Obaseki accomplished for 5 years. Okay, go ahead, Governor. Go ahead. My mega comment. Brothers and sisters, as you can see, that is comedian Prince Edwin Idahosa, AKA social media president. He briefly make a stop at PFN Situation Room on Sunday, October 24, 2021. And he has promised to come to PFN Situation Room for a full discussion. As you heard him, he have list five things that Governor Obaseki, five projects that he have done. And he's coming to tell us more on Sunday. So I want everyone to go ahead and share this video. If you want to watch comedian Prince Edwin Idahosa, AKA social media president, like PFM TV, our new page. We are going to be broadcasting live from there, and YouTube channel as well. You know, Prince Edwin Idahosa is going to be around on Sunday. As you all understand, the hammer himself, the Moment of Truth host, Comrade Bob Manuel Omobume Umaru, is not going to be on PFN Situation Room on Sunday. But if comedian Prince Edwin Idahosa request him, we will bring him. So watch us tomorrow, Tuesday, Moment of Truth, and Friday, Moment of Truth. Come to PFN Situation Room where we discuss the situation of our state, our country, and our environment. It's a place you will come and you will be free to deliberate and, you know, dialogue with your co-brothers and sisters. Insult free, vulgar language free. You can see we have fun on PFN Situation Room Sunday. So God bless you. This is Mega Comrade, live from Dallas, Texas, United States. God bless you. Subscribe, like our page, follow us, and don't forget to hit the notification bell button if you are subscribing in our YouTube, PFM TV and People Freedom Movement Worldwide. Enough is Enough YouTube channel. God bless you. We are going to upload the full video on a YouTube and a PFM TV new page, new Facebook page. God bless you. I love you. Addition, please don't forget to share this video. Share, share, share. Tag your friends and continue to share. Thank you.